Una Emil Rosing sanaava ilaassooq. Jeg er Roland Maria, så du, I starter bare. Skal han præsentere sig, eller er det lige meget med navnet? Kommer der bare et navneskilt på? Må gerne præsentere, men det er lige så meget for, at vi har det, så vi kan sætte et skilt på. Så ligger det på filen her. Så han må gerne præsentere sig. Du kigger bare på Maria, når Skal jeg bare spørge ham, hvem han er? Immaqa imminut ilisaritinneqalaaruk, taama aperissaanga. Okay? Ja, imminut ilisaritissaguma aterattaariarlugu, qassinik ukioqarnera, sumi inunngornera. Nej, bare kinaanerlutit. Ja, ja. Ja. Stine, ulluinnarni. Sapaatip Diamanti. Yes, skal vi starte? Ja. Immaqa imminut ilisariteqqalaaruit. Uanga Stine Hegelundimik ateqarpunga. Hans Hedtofte. Hvad var det, Hans Hedtoft var? Hans Hedtoftimut tunngasunik oqaluttuani uanga misigisimasara tassaavoq ulloq taanna raatiukkut nalunaarutigineqarmat 1959-imi januar 30-anni raatiukkut nalunaarutigineqarnerata tusarnaarnera. Taamanikkut ulloq ippassaammallu silarluttorsuuvoq. Taavalu anaanagigaluama illua Karl Egede ilaavoq. Taavalu uagut meeraalluta Paamiuni kommuni, Kimnerup allaffiani. Allaffimmiooq Kunuk Lynge, angutaa Aggu Lynge aamma ilaalluni. Taavalu unnuk radioavisimi tusarnaareerluta, taakku Kunukkut ilaqutariinnguit marlunnik meeraallit, meerartallit, uagutsinneeqatigaagut. Tassalu taanna unnuk uannut puigunaatsuuvoq umiarsuarmi Hans Hedtoftimut tunngatillugu. Taavalu kingorna ukiut arlallit qaangiunneranni uanga nammineq umiartortunngorama Atlantikoq ikaarlugu umiarsuarmi 13-eriarlunga ikaartarninni Hans Hedtoft umiuffigisimassagunagaata nalaani. Tassa piffiit massiginngitsut marluk oqaatigineqartaramik nalunaarnerani sumiiffimmi nalunaarnermut. Taasinerluisoqarsimagunarnera pissutigalugu. Tamatuma nalaani pigaangatta tamatiguik uanga Hans Hedtoft umiarsuaq eqqaasarpara. Silarlukkaluallaraangat, silagikkaluallaraangalluunniit. Tassalu taanna uanga Hans Hedtoftimut tunngatillugu ulloq manna tikillugu soqutiginninnermut aallaavia. Umiarsuaq taanna imaannaanngitsunik oqaluttuassartaqarami. Aammalu isumaqarama nunatta Danmarkillu akornanni imaatigut angallannermik periaatinut, piumasaqaatinut aalajangersakkanullu aalajangiisoorujussuarnikuusoq. Ullumikkut Danmarkip kalaallit nunatta akornanni imaatigut angallannermik piumasaqaatinut. Taamaappoq. Hans Hedtoft angallatsuuva? Atisami angallatsuuva, soorlu Andreas oqarpoq, er det et fragtskib eller et. Taanna apeqqutigeqqaalaaraluarpara. Immaqa atisami aallaqqaataanerna taava ajunngitsorujussuupput imaattutit. Taamaallaat Hans Hedtoft var et passagerskib. Taannartaagami imaattorneq. Taava aperilaaginnassavat, Hans Hedtoft angallatsuuva? Hans Hedtoft sananeqarpoq tassa 1953 kingorna nunatsinni kalaallit siuarsarneqarnissaannut, nunattalu sanaartorfigineqarnissaanut atortussanik assartuineq eqaallisarniarlugu umiarsualiartoqarpoq, taamanikkut nutaaliaanerpaamik sanasoqarpoq. Tassalu taanna umiarsuaq atorlugu aamma ilaasunik assartuisartussaasimavoq, ilaasoqarluni ikaartartussaasimavoq. Kisiannili Hans Hedtoft sioqqullugu Danmarkimi naalakkersuisut kalaallit taamanikkut Folketingimi ilaasortaasut Aggu Lynge Frederik Lyngillu akornanni isumaqatigiinngissutaasarsimavoq umiarsuit ukiut qanit uinnerani nunatsinniit Danmarkillu akornanni ilaasoqarlutik ikaartarnerat. Tassalu Hans Egedep umiuunerata kingorna tamakku eqqartorneqartut allanngortorujussuarneqarput. Tassa imaakkami ilaasarsimasut umiarsuarnut ikaarlutik misigisartakkatik aallaavigalugit nassuiaateqartarsimapput. Taamaattumillu nassuiaatitik aallaavigalugit piumasaqartarsimallutik. Imaattariaqarpoq ulorianarpallaaqaaq. Uanga aamma nammineq 1969-imi decembarimi sinersortaami Kunuunnguami inuttaallunga ikaarama tamannartaa qanoq ulorianartigisoq nammineq misigivara. Ullut marluk tusarneqannginnatta, ima silarlussuarsiorneq pissutigalugu. Rigtig fint. Ja, han startede med at fortælle. Og jeg Skal hun præsentere sig selv? Det må hun gerne. Ja, immaqa imminut ilisariti. Ja. Er du Og du kigger på Maria. Ja. Nå jo. Ja. Nå, ja. Ja. Ikke på mig. Ja. Er I, jeg er klar til at kigge. Immaqa imminut ilisariteqqaalaaruk. Ja. Aallartiinnassuunga. Ja, immaqa imminut ilisariteqqaalaaruk. Ja, uanga Kirsten Kielsenimik ateqarpunga. Taava 1944-mi inunngorpunga. Tassa Qaqortumi najugaqarpunga maani massakkut. Hans Hedtoft angallattoq sunaava? Angallat Hans Hedtoft tikinnera eqqaamavara 1959-imi januar 14-ianni maani Qaqortumi tikippoq. Tassa taanna ilaasunik ilaasoqartarluni passagerskib qallunaatoqartarput. Ilaasartaat. Tassa tikimmat persuarsiaqateqqaagu. Taava uanga taamanikkut efterskolemi atuarpunga. Taava spejdereqarami aamma taamanikkut. Efterskolemi immikkut taavalu illoqarfimmi maani. Taava taamanikkut tikimmat persuarsiortorujussuupput maanimiut, Qaqortormiut. Spejderit nipilersortulerlutik niuffigikkaapput. Taavalu taamanikkut landsrådimi ilaasortat Erling Høegh taavalu Claus Lynge oqalugiarput. Taava 14-ianni tikimmat aqiivani spejderit qaaqqusaavugut, patruljefører assistentillu. Taavalu illoqarfimmi maani atorfillit assigiinngitsut. Takanani qaaqqusaavugut aqqaneq qeqqanut, ulliaqqat qeqqaninngaanniit pingasut tungaanut. Taava qaaqqusissut pigigatsigu aajuna takussinnaavara. Tassa qaaqqutissut allaqqavoq sisamanngornermi 15. januar 1959, 11.30-minngaanniit 15.00-lumut takanani receptioneqartussat. Takanniippugut. Alutorsartorujorujussuuvugut ila umiarsuannut nutaavigigamik kusanarami, kusanarami salongillu tamakkua tusartarlugit isigaligillu. Taava uanga eqqaamassanerpaavara, aajuna assip uani naalakkersuisarfiat udkigspostinnguatsiarput. Tassani majuariarluta tassanngaanniit Qaqortoq isiginnaarparput. Alutornaq ila taamatut qutsitigisaminngaanniit immaqa takusaqarpoq. Ja. Ja, det er rigtig godt. Bare lige den der, i den fold, der var, I hvor, hvad for en her? Det er bare, nej, den fold, der er lige, ja, der den har et eller andet at binde på. Ja. Ussersoq. Det kan være, vi skal tage ledningen lidt tilbage under armen, så den ikke ryger. Ja, bare sådan. Sådan. Så. Ja. Hvor skal hun fortsætte fra? Jeg forstår det ikke. Hun fortalte bare deroppe fra udkigsposten, at de kiggede ud på hele byen deroppe fra. Ja. Ja. Bare tag det derfra. Ja. Ja. Ned og griner. Tassanngaanniit isiginnaaratsigu illoqarfik tupinnaqaaq. Ila akianinngaanniit takunngisaanersimallugu. Taamatut. Taava qanoq, taamaareermat takananeereerassi. Allanik eqqaamasaqarpit? Tassami aallarnera imaluunniit. Ja. Tassa takanneeraara tassa ullut ingerlapput. Taava ullut 14 qaangiummata tikeqqippoq Qaqortumut Danmarkiliariartorluni. Taava taamanikkut forstandererput Halfdan Egeskjoldi nulialerutsi aallartussaagamik Hans Hedtoftimik ilaassagamik. Tassa taava tunisseqarfigigatsigit nereqatigigatsigit unnuk kingullermi. Nerriviit qaliani allapalaarinikuullutik kalaalerpaluttunik atigullu allattorlugit. Qujasukuluup oqarlusi: Aa, nerriveeqatsinni naammassooq. Tassa qujasorujussuupput. Takanna nereqatigeriarlugit taava aallarmata unnukkut niiffiorpugut. Inipparujussuit aterfiorpugut oqartarput maani. Aterfigikkaavugut. Taava aallarnerata nalaani, aallalernerata nalaani qannerami, qannialukaalerami. Taava taanna uagut ittorput, ittorisarput, nulianilu sanileriillutik. Nuliat oqaluttukuluugami husmoder ningiuan Johan Petersenimut oqaloqatigiittorujussuupput allallu aamma aalateriffigisarlugit isigisarlugillu. Kisianni taanna Egeskjoldiinnarmik taasaratsigu. Egeskjoldi allamik soorlu takorluuerpasilluni illoqarfiit tungaanut isigisut inuit pinnagit. Taanna eqqumiigilaarparput. Taava taanna ualikkut taamanikkut aallartissaasoq. Uanga aanaga utoqqarmiunut najugaqarami. Taava tassunga ilaasut ilaat Auku Lynge Folketingimi ilaasortaq ilaasussaagami. Aanannut pulaarami. Tassa aanagalu illoriikkami. Ane Sofie Nielsen taavalu Auku Lyngelu. Tassa taamaakkami taanna aqqutaa kingulleq Auku Lyngemik ateqalerpoq. Taanna peqqutaalluni. Ja. Eqqaamavigit sumiinnerlutit Ja, tassa tusarakku. Imatut tusarpara ualikkut silarluttorujussuanngoreersoq tassami manna aamma. Taava ualikkut GTO biileerakasiit Jeppe saneqquttoq. Uanga angerlarsimareernikuullunga ualikkut tallimanik lektialæsningertarata ilinniagasserisarata efterskolemi. Taakkunarlunga unitsi GTO allaffiata eqqaani Oluf Høegh anillakkami. Aperalugu eqqumiigalugu susoqalersoruna, susoqaramiuna. Taava oqarpoq umiarsuareersoq tassa Hans Hedtoft. Ajunaalerluni kalerrisaarisimasoq. Angallatini immaqa ujarlilersoq takusaassanik. Tassa eqqaamasara taanna. Taava aqaguani aanannut pulaarlunga aanaga oqaluttuarpoq. Unnuaq sinnatserpunga immaqa naqqani iliverparujorujorujussuit. Tassa tupinnartoq ilaa. Tusarakkit taava sumiippit? Tusarakku maaniippunga tassa tusarparput. Ajo. Ja. Ajortorujussuuvoq soorunami inupparujussuit. Ilisarisimasagut ilaa. Taamatut ajunaaqataammat. Ja, rigtig fint. Oqaluttuallaqqaqa. Ja, qujan. Attortinnaqaaq aamma. Hun har fortalt, allattornikuusoq. Nå, soorlu eqqaanngilara. Una kisimi eqqaavaa ilaa? Eqqaavara taanna kisimi. Det var bare, hun nævnte kun indbydelsen. Ja, ja. Og, hvad hedder det? Og hvad der skete dernede. Ja. Og hvem der blev indbudt. Lige at fortælle, at det er en spejderdagbog fra den periode der, ja, fordi jeg vil lige filme det, så kan jeg nemlig klippe det ind i et Nå, ja, okay. Ja, ja, ja. Una sunaanersoq, må vi gå i gang? Ja, ja. Una sunaanersoq eqqartulaarsinnaavara. Ja. Tassa una imaattoq. Atuagaarannguaq spejderit ullorsiutigivaat. Uigaluamik pia. Taamani aamma takanni Hans Hedtoftimik qaaqqusaaqataavoq. Simavoq. Qaaqqusaaqataasimavoq. Aajuna tassa nipputsimagamiuk una qaaqqusissuk. Tassa takanani, takanniinnermini oqaluttuartuuvoq una dagbogi. Spejderit ullorsiutaanni ilanngussimavaat. Pingaartillugu ilaa pisimasoq alianaraluaqisoq kisianni taamaalillugu ilanngullugu allassimavaat. Soorunami aamma imaannaanngitsunik eqqartuisarsimassagami ataatsimiinnerminni taamaakkami ilaminnut taamatut ilillugit allattorsimavaat. Allattortissimavaat. Kingeraartaallutik allattuisarsimagamik ataatsimiikkaangamik. Pisimasut illoqarfimmi susoqarnera. Yes. Rigtig fint. Dejligt. Ja.